Round demonstration competition iti may sa pagadalan iti siyudad Tinawag na iswatkas panagdaydayaw kay ni Pope Francis at iti detalye. Arig na may sa dayto yung international event, gabu ka dagiti kakapintas a costume ken naragsak at tukar. Makita dagiti national costumes ti Brazil, India, Japan, China, ken syempre ti Pilipinas. Paset dayto iti may kawalupulog at siyam nga academy day ti Holy Spirit Academy of Lawag. Yeah, camaraderie, unity, yan. Tapos cooperation. And one thing more, we practice always what we preach, which is love for the poor. And with the theme this year is mercy and compassion, which is in connection also with this Year of the Poor. Nagbalin nga international ti tema ti ground demonstration gabu ti pa nagbisita ni Pope Francis iti Pagilian. Wagas dayto iti pa nagyaman da. Siyempre, nag-pilgrim iso na ti Philippines. We thought of going also to other countries because the countries nga pinili mi kat dagiti mission countries met laeng. Dagiti nagipagpartisipar, bigay todo day ti pa nagsalsala da. Nang runa ta nariknada kaslada met laeng nakadaling ti Pagilian nin representar da. Kasla napan gamit lang di sa bali nga place ka ba dating activity ken sulit met lang ti pinapra-practice mi kasi adumet ti may agboya sa maragsakan kami tao may digijay parents kada visitors nga agboya ti talent mi ken digijay na practice mi nga sala. Mark Masudog, nakatutok, 24 oras, Ilocano.